Oh, ini yang pelembungan itu guys, buat itu dari bahan kalau nggak salah itu kalau di sini namanya apa ya? Ya pokoknya itu namanya buat tiupan kayak gitu, itu ada kalau kayak kacang itu buahnya pokoknya itu guys. Ini mah permainan anak SD guys. Aduh, zaman dulu lah guys ya. Yang terakhir beda dari yang lain. Aduh, ngakak anjing.